Xolo ngale nto yenzekile. Bengafanele umbone kolahlo. Mntanam xa ungasukwazi uba ngenekene phambi komamakho uzoba ngenekene phambi kwabani. Naw mama yintoni le nto yenzi le nto wena unyamalale nje ungaxelelanga mntu. Amaphaphu ebephezulu ngixinekile ngathi ngixinwe nazindonga le ndlu nje. Ndabona uba mhlawumbi kubhetere into yoba ke ndithi ndiqasha imoto ndafane ndabethuleyo ndakhe ndathi uzinzo cinga. No, ubuyile ngoku. It's all that matters. Jonga mama, kwinto endifuna uyibuza. Ngoba busuku into evelileyo ngenkosi. Ba ucelwe ukuba undiqhomfe. Jonga, uthe wawukholela uba uthando lwenu lwenza ubomi. Kwaye nawe wazimisela uba ngumfazi wesibini. Because you believed in that love so much. So, benifuna yazi uba undigcine ngokuba undifuna okanye bendisisikhumbuzo sendoda ekulahlekileyo. I understand. Azande. It's okay. Rev, uvenke ngibukane ziluhlaza ngento yakho ye-divorce mhlathi. Classics abantu. Ingachiphazeleke ngokulento. Ndiye ndamxelela uba mina noma bengisalungisa izinto bucala yabo ungaminakhala lulungisilithu. Wow! Chabase wam. Nakugqibelisa ke bethi nanumbona ecaweni bakaloku yena uya ngeChristmas nange-Easter. Oh. Kwayithi xa makanangxaki nalo nto leyo. Hayi zomporojo. Yini amadoda? Siyamsho. So one heart one way. Ayitsho lento. Hey. Molweni kwa-One Heart bethu. Nathi ke siya ecaweni siyoxhasa uLemise. Yimini enkulu kakhulu lena kuyo. Unobomvu noyise abahambi bona. Ngawuinvayitwanga lokho. Nam andiziyo ecaweni uqhawe enginomethi Easter egg hunt eBryanston. Oh, nice. Ndingahamba na? Imani. Oh, uqala ecaweni kuqala then sayibona ke ye-Easter ntontoni. Okunjalo nawe Mthetho uzawuhamba uyotshintsha umntaka abawo sihambeni. Afuneka apha sifike sibone nangithathatha uba kolu usapho kukho intande ezikhoyo. Funa sifike siyimbumba. Yabo. Ityani ngokukhawuleza isuchofela nobomvu itya mntanam. Mr. Zondo. Mawethu. Mikhona nje ngifuna ukuxolela. So izolo bandibizile. Uzoleka uLazarus noOnga. And they're enforcing the contract. 30 days notice and a restraint of trade, but it's 6 months before they join any direct competitors. No. Akusisona isivumelwano sethu leso. Wena ungitshenile ukuthi uresignile. It's done. No, ndiresignile, Mr. Zondo. It's just not on your timeline. Sengize ngahambisa mina i-team yami eCapital Bank. Siyaqala ukusebenza ngomsombuluko. Friday siyapitcha kumvalo. Ngize ngamtshela ukuthi wena i-CIO yami. Mr. Zondo, ukuba ndiyahamba immediately bazangcwaba legally ababantu. Andikwazi ukutrabelisha icareer yami before it even moves forward. Was anyway. Then hamba yokhuluma noZoleka. Negotiate. Make it work. Zondo, it's Good Friday. Akunendaba. Mina nawe sinesivumelwano. We have a verbal agreement. A verbal agreement is still an agreement. So when Monday, ngikudinga use-ofisini lakho, uhleli edeskini lakho, usebenzela iZondo Technologies.